Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savane, merci de nous rejoindre pour le Flash Info du soir. Le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, patronne demain la deuxième édition du Salon international de la synergie sûreté, défense et sécurité SYSDEF. Ce salon se tient du 8 au 10 mai 2025 à Ouagadougou autour du thème défense, sécurité et protection civile. Enjeux et approches innovantes pour des territoires pacifiés et prospères. La République de Turquie est le pays invité à cette édition qui place au cœur l'événement, la résilience et la souveraineté du Burkina Faso. Au même moment, le Burkina, disons dans la capitale burkinabé, la capitale abrite actuellement la réunion des experts des autorités africaines et malgaches de l'aviation civile AMAC en vue d'élaborer des documents harmonisés pour le renforcement de la supervision aérienne. Cette réunion, débutée depuis le 5, s'étale jusqu'au 16 mai 2025 dans la capitale burkinabé. Selon les responsables de l'AMAC, cette rencontre permettra de sortir une trentaine de textes en termes de règlement, de procédures, de manuels, de guides et d'éléments indicatifs divers pour mieux couvrir les sept domaines de la navigation aérienne. Notons que la dernière session des experts des autorités africaines et malgaches de l'aviation civile AMAC, abritée par le Burkina Faso, remonte à décembre 2016. On parle à présent de l'effort de paix. Le PDG de Pomstar, Souleymane Taïta, a remis aujourd'hui un don d'une valeur de 21 millions de francs CFA à la garde républicaine, composée de chaussures, de gants, de talkie-walkie et sacs de riz. Ce geste vise à soutenir les soldats burkinabés et les familles des militaires tombés au combat. Un don qui répond à l'appel de la solidarité lancé par le président du Faso. Le capitaine Inoussa Tanada, qui a reçu le don, a salué cet acte patriotique qui contribuera à améliorer les conditions des forces engagées et à soutenir leurs proches. Cette fois-ci, on parle de la semaine de reconnaissance de l'élève envers l'enseignant. Le lycée mixte de Gounghin a organisé une cérémonie en faveur de ses enseignants au cours de laquelle les élèves ont salué l'engagement et le rôle déterminant de leurs enseignants dans leur construction intellectuelle, morale, psychologique et sociale. C'était en présence du secrétaire général du ministère de l'enseignement secondaire. Et on termine ce flash au Mali, où le gouvernement malien a suspendu à partir d'aujourd'hui 7 mai 2025 et jusqu'à nouvel ordre les activités de tous les partis politiques et associations à caractère politique sur l'ensemble du territoire national, invoquant des raisons d'ordre public. Cette décision fait suite aux consultations des forces vives tenues en fin avril, qui avaient notamment recommandé la dissolution de plusieurs partis et proposé un mandat de 5 ans renouvelable pour le président Assimi Goïta. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Savan TV yɛlbar pʋʋsame tɩ ba koesa wakat la woto tɩ d lem n paam taaba pipi d na wilga yam tɩ beoogo Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré ad b na n tɩ yɛlsa b toore n tõog n pak sɛka sɛka me yaa sẽn na yel n tõog gom tẽngã nugã yelle yõ-koglgã yelle nin-buiidã vɩɩm na yɩ neer yelle wilgdame tɩ sɛk-kãngã sẽn pakd woto na na n yɩ wakato yam buud toor-toore sẽn na n kẽ sʋkẽ na yɩl n bal tɩ tõog n lagm yet zamaana koglg wɛɛngẽ a ne tõsg wẽnsa yaa Turki République me la waoor tẽngã n na n wa zĩnd tʋʋmdã pʋgẽ tɩ fãa yaa sẽn wilg tɩ Burkina Faso ket n yãsa a wɩla wakat kãng t'a sɩlg yɩ tʋʋm noya rãmba toor-toor sẽn be tõnd ninsabl zamaana kaarẽ tɩ boond koɛ-koɛ tɩ amaka bõmb me bɩ sɛk pʋgẽ wotone sẽn na yel n tõog n ges sɩlsa kẽne yelle sɛka sẽn paka a kʋɩlemse me wã kiuurã sẽma nus n looga a na n talla wotone tɩ tãn me wã kiuurã sẽn piila yoobe yaa wogd kaane tɩ fãa yaa sẽn wilg tɩ a sɩlg yira buud toor-toor sẽn bɛ sã n yaa ne ninsabl zamaana tẽmsã taoor dãmbã ned fãa segda n bal n wa ne yam paale tɩ tõog na taab n lagm n ges sɩlsã kẽnd yelle sẽn wa n tɩ yɩɩda zamaana sẽn weng wotone wã a yaa bũmb sẽn segde tɩ yĩngd sɩlsã tõog n tall koglg neere wilgd yam me tɩ sɛk-kãngã a wa n tõgda sɛka yiib soab sẽn log Burkina Faso tɩ bala 2016 yʋʋmda sɛk sẽn da wẽngda woto buud ra zoe n siglga kaane tɩ b gom sã n yaa ne yĩngd dãmb kẽna yelle sẽn wa n tɩ yɩɩda sɩlsã. Wakat kãng tɩ tẽngã taoor dãmb boola yaame tɩ Burkina Faso nin-bʋɩɩda sɩd wʋma la neere tɩ sã n ges wa rũndã ad yaa tʋʋm noor taoor soaba tɩ boone tɩ pom saoore b taoor soaba Suleman Taita b rɩka kũun sẽn na n ta wa million 31 tõnd seefa wa ligdi n na n tog n kõ sã n yaa ne sodaasã sẽn be b na zakã pʋgẽ woto tɩ boone tɩ Garde républicaine na la sẽn wa n tɩ yɩɩda Burkina Faso sodaasã fãa keb gilli la b sẽn kõ kũunã wotone wã kũunã sʋka gãrã n bee beene nug n bãnse muyondo tɩ wilgdẽmbã tɩ sẽn kõ wotone sẽn na yel n tõoge tɩ b sõng sã n yaa ne sodaas ninsã sẽn zab b ba yirã yĩng n pa zab yẽ wã pʋgẽ wã pagba la b nin-buiido la sẽn wa n tɩ yɩɩda lem yaa koɛɛg sẽn wilgd bala tɩ bãmb sẽn kõ kũunã wotone yaa sẽn na yel n wilgba tɩ bãmb saka ba yirã yãagre bãmb saka tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré boola sẽn wilgdba tɩ d fãa pa na n kẽng zab yãoogã zĩigẽ la ned fãa mia sẽn tõe n maan bõe ninga n kõ tɩ ba yirã tõoge n kẽng taoore sã n yaa ne capitaine Inusa Tanaro sẽn zĩnd zĩigã pʋgẽ n deeg kũunã wilgame tɩ sẽn maan wotone wã yaa ba yirã nonglem leb n kẽnga taoore n pẽga Suleman Taita ne poorẽ dãmba tẽn-tʋʋdbã fãa gilli n wilgba tɩ ba yirã kam sã n yik yaa sẽn na n teel ba yirã wotone wã lʋɩ zĩig ka be ye ba yirã na kẽnga taoore wakat kãng tɩ wakat ninga b sẽn yak n kõ wilgba tɩ bii karsaam fãa sõma lebg n waooga a karsaam wotone wã yɩ sabab tɩ Burkina Faso karen-biisã sẽn wa n tɩ yɩɩda Lycée mixte de Gungu sẽn be wogrgã karen-biis yãk yam bala n na n maan tigri n wilgd ne tɩ ra bãmba b sẽn yãk n kõ tɩ yaa karen-biis na waooga karsaambã bãmb pa tẽ n pa poorẽ bãmb sẽn maan tigrã wotone yaa sẽn na yɩl n wilgba tɩ bãmb nonga b karsaam dãmba sẽn wa n tɩ yɩɩda bãmb tara tẽeb la bãmb miime tɩ yaa karsaam dãmba la sababo tɩ bãmb yaa beoog tẽnga metba dɩl b lagm n maana b sɛka zĩigẽ n pẽg b karsaam dãmbã buud toor-toore tʋʋmdame sẽn tʋma yɩ yaa minis ning sẽn geta sã ne korengã yel seb gʋn kãsengã Henri Prosper Paare taoore tɩ bãmb me kell n pẽge n wilgba tɩ karen-biisã sã n wa yãk wakat bala n bãng ba tɩ b karsaam dãmbã segda ne waoore yaa bũmb sẽn wilg tɩ Burkina Faso rebda me neer zugu. Mali mohalla na tɩ baas kɩba koɛɛsã tɩ na wilga yãmb tɩ yaa Mali tẽngã taoor dãmba yiisa moonã koɛɛgã pʋga wilgame tɩ parti politique rãmbã ned fãa kẽ roogẽ wilgame tɩ sor pa leb n kõ tɩ politicien leb n tõe n yɩ maan tʋʋmde tɩ fãa yaa sẽn na yel n tɩ b tõog n koglg ba yɩra woto tɩ bala d sã n ges rãmbã yiibã sẽn yik n tar gũn-gũnna bãmb sã n pa rɩk noore n gɩdg sã ne politicien ba tʋʋm beena na yɩ sabab tɩ yel-wẽnd wa tõoge n kẽ tẽngã wotone yaa rẽ so tɩ wilg tɩ b koɛɛgã pʋg bala b pa leb n date tɩ gũn-gũnd kẽ tẽngã sẽn kẽ ne politicien ba boole b pa leb n date tɩ b be tʋʋm pʋgẽ yalsame hal n wa tã wakat ning goos nera sẽn na n leb n yɩ koɛɛg n kõb sore tɩ b tõe n tʋmame me yaa d wilgme tɩ na yɩl n tɩ tẽngã taoor dãmb wa rɩk no-kãngã wã ad yaa sẽn tũud ne sɛg kẽeng ninga sẽn maana Mali avril kius sẽn looge tɩ nin-buiidã fãa ned fãa kẽesa toog beene tɩ pʋgẽ be b ra rɩk noor buud toor-toore sʋka tɩ b kii sã n yaa ne parti politique rãmbã la b kõ sã n yaa ne tẽngã taoor soaba Asimi Goita yʋʋma nu la b leb n kõb sor me tɩ b tõog n bao sã n mik tɩ na n baoobo na n lagmame n tigd rasmã noor wotone dell wilgdame tɩ sẽn sɩngd masã Mali rãmb politicien ba mim bala tʋʋm ka le be yalsame yaa tẽngã taoor dãmb n kõ koɛɛga. Saban TV get bar pʋʋs la bar kʋsg kiba koɛɛsã sẽn da be nugẽ wakat kãngã tɩ tõe n yãk n pʋɩ ne yãmb la woto.